Esaki ta un super bon momento pa nos kuminsá aktivá bèk nos trahamentu huntu, pasobra ku ami ta haña e gevoel ku despues di 10-10-10, ora ku nos a bira un, ya, Boneiru bira un BES-eiland, ku ta kai bou di BES, e ta manera ku nos a verwater den nos kontaktonan ku e islanan ku ántes nos tabata traha hopi kuné. Dus den e kaso aki Sint Maarten, Aruba ku Kòrsou. Anto na e konferensia aki mi a sinti e drang hopi grandi pa nos bolbe aktivá e samenwerking ei manera ku nos ta tene hopi mas grandi antes. Anto pa nos benefisiá di e kennis, di e konosementu, di e eksperensianan ku tur e trahadónan tin na e islanan den Karibe. Pasobra eigenlijk esei semper tabata nos forsa. Semper nos tabata bon den traha huntu i di usa lokualnan ku otro ta bon den dje. Pasobra hopi bia nos ke inventá kos nobo, pero den e área sosial eigenlijk nos no tin ku bai buska nada nobo. Nos tin ku wak kiko ta konta, kiko ta werkbaar na nos islanan, anto kiko nos por usa di nos hermana islanan. Gobièrnu di Boneiru tambe ta bezig ku e problemátika aki, e knelpunt aki, i nos ta spera ku pa e aña aki nos por bisa ku nos tin un meldpunt i ku nos ta haña e hendenan ku ta bini pa hasi uso di dje. Mi mensahe ta pa nos por purba na kada instansha, no matter unda bo ta traha, pa nos kuminsá wak mas, purba na gara e señalnan ku tin, pasobra ku tin bia violensia ta pasa bou di nos wowo sin ku nos ripará. I nos tur por ta un instrument pa wòrdu usá pa nos por detektá señalnan di violensia doméstiko, pa asina evitá ku e ta sali fo'i man, pasobra nos no ke pa tin niun morto mas di violensia doméstiko. Nos no ke pa niun mucha sufri, nos no ke pa niun mama, niun tata sufri, pero esei ta keda na nos tambe kon nos mes ta willing pa habri nos wowo, habri nos oreanan i tin bia asta habri nos kurason pa nos por mira esnan ku ta den e situashon di violensia relashonal òf violensia doméstiko.